Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Hello, my people. How una dey? Good morning, good afternoon, good evening from Untouchable Mama, my brothers and sisters. My brothers and sisters, so I will put this video wey I wan talk about. So I'll put am for my page. The thing dey pain me about those people, those our people wey still dey for China. About our Nigeria people wey still dey for China. I see this video. Dem dey cry for help. Dem wan come back home. Oh God, which country? Which country be our? I no even know what as I take talk am. Wetin dey do our own country? Because of light no dey, na be all this one. So now see, we dey call ourselves say we be giant of Africa. Oh my God. My brothers and sisters, all these things wey person go dey talk say, I no know as I go take talk am. We go say home is home. Your country na your country. Sometimes you go deny your country. Sometimes you go say you no come from there. Make una see. Many country don send flight go carry their own people for there because they know wetin dey go on for there. They don go carry their own people. Where our own, Buhari no even know whether e citizen dey for China sef. E no concern am. Oh my God of Nazareth. Why e be like that? E no suppose to be like that. Because dem dey talk am, dem go, as I take talk am for Italian language, go say, tu non conta. Tu non conta. That is, I no know as I take talk am for English now. Ah. God abeg, come help us for that country. Come help Nigeria people. It's bad. Things no good. We no get respect for other people land. We no get, no be lie. They no dey respect us. When you just bring that your passport come out, nobody dey respect you. See this lady now, the woman dey say, "We want to come back home." They no even suppose to come and say they wan come back home. Na our president suppose to say, "Nigerians wey dey China, oya, make una come back home." They no care. Buhari no even care. If na cow now, na e for talk. You no see? If na cow, Buhari for talk. E no talk about his citizen. Nobody even care. Say where you dey, where you no dey, something happen to you, no happen to you. They no care. They no care. I dey see many things wey dey happen. You go see other people, other country, the way wey dem take dey fight for their own citizen, the way wey dem take dey react for their own citizen. If anything dey happen for where their own citizen dey, dem dey follow, dem dey put hand, and dem dey put hand and leg take dey follow the issue. Dem go make sure say dem do something, especially if maybe something happen, maybe or something like say person lost him life for any part of country wey their citizen dey. Dem must make sure say dem fight, dem make sure say something come out. Dem go make sure say anything wey happen to that person, make dem find out and see wetin really cause am. Justice for that person. Our own no be like that. Our own no be like that. They no even care whether you dey o, whether you no dey o, which is very bad. My brothers and sisters, as I see the video, I just dey watch it. I don watch am reach five times. I don watch am reach five times. The thing just dey pain me. See South Africa last time. Na this man wey God go bless, I don forget him name. Na him use him own private flight go bring our people come from that side. What a shame to our Buhari. Buhari no even care. Buhari no care whether a citizen dey where risk, where something, they no even care. They no care. See as this thing just happen, this corona, wetin dem dey call am, corona virus. Everybody just dey carry flight, dey carry go, dey carry their people come. Who no wan come, that one dey different, but they make sure say they call all of them say, "Oya, make una come home." Everybody, all of them, dem dey carry their citizens, dey come back home. Our own, dem no care. Dem go say dem no send you. If you know say you wan come, make you do am. Na you know as you take come back. Dem no even care. You dey there, you no dey there o, dem no care, which is very bad. Which is very bad. I dey see the video, my mind just dey boil. I say, "Oh God, why? Why all this? Why other people, other country, they love their own citizen? They love them well well, especially something dey happen, they go follow up, make sure say they find out wetin happen to their citizen." Our own no be like that. They no care. They no even care. See South Africa now, see wetin dey happen for that side now. Who care? They no even, even the embassy wey they no dey fight. Ah no, God of Nazareth, why all these things? E no suppose to be like that. E no suppose to be like that. If you be president, a country wey no fit protect e citizen, that one na country? Na me I dey talk am o, make una no vex o. Me I dey talk am, that one no be country, eh? That one no be country. You no fit protect your citizens, even though say dem dey outside your country. You no fit protect them. Anything happen, you go just feel like say nothing happen. You no care. Na im make other country, we no get respect for where dem dey. Before something go just happen for another country, dem don dey send the flight go dey carry their citizen come back. Dem say, "Oya, make una come home." Nobody drive una for home. Dem just dey go dey carry, dem send flight, oya, carry all their citizens come back. Who dey carry us? Nobody go carry us. Dem no even know whether you dey there. Dem say, "Na you dey, na you go there, na you know as you take come back," which is very bad. Which is very bad. E no good. I see the video. I even see other picture. No be dem suppose to ask say we wan come back home. Na Buhari suppose to talk say, "Ah, my citizen, oya, flight don ready, make una come back home." Buhari no even know whether a citizen dey for China. E no know whether dem dey for another. E no even concern am sef. Na the money wey e wan put for e pocket, na e dey. Your citizen no suppose to tell you say, "We wan come back home." No be you go fight for them? Na you go fight for them. Eh? You suppose to do wetin good for your citizen. Na that one na be your, ah. My people, I will put the audio for under this audio, this under audio wey I dey do so. Una hear, but I'll put the video for my Facebook. The thing just dey pain me. I just sit down say, "Oh God, this one no be so e suppose to be." Why e come be like this? Why we dey suffer? Why? All our citizens, we no even get, we no get no respect, no, as I take talk am, because our president, dem no care for us. Na dem come care for us. No be dem come care for us, because dem say normally if your president even value una sef, na him suppose to say, "Make I protect my citizen." Since e no value na, who come care? Everybody go collect their own citizen comot for there. Dem go leave the one wey no be their own because dem no care. Person wey suppose to care for you, na money wey dem wan put for their pocket, na im dem dey find. Dem no know whether you dey there, whether you no dey there. Anything happen to you, dem go say dem no send you message. No be so e suppose to be. No be so e suppose to be. Dem suppose to learn from other people. Before something happen, their president, e don send flight make dem go carry citizen come back. Dem suppose to learn, but our own, dem no even know whether you dey there, whether you no dey there. Even though say you break leg, you break hand, you dey hospital, dem no even care, e no concern dem. E no concern dem, which is very bad. Later we go say we be giant of Africa. Other people don dey go front, we still dey where we still dey. No flight, nothing, nothing. This one na something wey dey very, very bad, eh? Dey bad. E dey bad. I dey hear am for telly since all this wey this coronavirus dey for China. China. Every country don take flight go carry their own people come back. Our own, who know whether you dey there? Na your citizen go come tell you say we wan come back home. What a shame. Buhari, ah no. E no good sha, Buhari, because if na your pikin dey there, Buhari for don go carry im pikin run comot for there. E no care for our city. E no even care whether we even dey, whether we dey for, whether we dey, wetin concern am sef, e go say e no send una message. Wetin bad, e bad. Wetin bad, e bad. Person go come dey even dey deny im country. Na that one na im me come dey talk. Na that one na im dey talk about. I go say, eh, you go come because of all these things. If dem ask you say where you for come, you go come deny. Even people, our people, some of them dey deny Nigeria sef. Dem go say na for Ghana na im dem come. Dem go say na dem be Ghana, dem come from Ghana. Dem don dey deny. Because Nigeria no, wetin dem dey give you? Nothing. Nothing. You fight for yourself. If you no fight for yourself, na you know. No just talk say maybe your president dey there, e go, no, dem no even care. Dem no even know whether you dey there, whether you no dey there. My brothers and sisters, as I see the video, the thing just dey pain me. All my mind just dey pain me. I don watch am many times now, and now say, wetin be all this? Why? Why e be like this? No be citizen suppose to dey tell president say we want to come back home. Na you suppose to say, ah. Na you suppose to say, ah, may I go rescue my people come back home. Make dem come. See say dem never, the coronavirus, e never enter their body. Go bring dem come back. Huh? Na dem come dey tell you say we want to come back home, and nobody even dey listen. Huh? Na so this thing still, na so South Africa, oh, na so e happen. People wan come back, no flight. Buhari no even know whether dem dey there. Say make dem, make una dey there, wetin concern am? Na this man na im go bring dem come back home. My brothers and sisters, if I just dey think am many, if I just dey think am say, God, why? Why all these things dey happen like this? Na we go try for ourselves. We comot for the country because the country get as e be. Because as e still be 10 years ago, 20 years ago, na so e still be. Nothing change for there. Nothing change, eh? Light no dey, road no good, water, nothing, nothing. Na you go fight for yourself. If you build your house, na you go put your water. Na you go fight for your electric, wetin call, light. You no see light take sleep. If you no fight for say make you buy wetin dem dey call say fuel, you no go, na you know, you go dey for darkness for there. If road no good for your street, maybe una come donate, una come do am. Which kind country be that one? Me, I no, which kind country be that one? Which kind country be that one? Na you dey do everything for yourself. No be so e suppose to be. Na your citizen go come say, we want to come back home. They even dey call on you. You dey feel say you no hear wetin dey go on. Since when this thing don dey, this coronavirus, e don pass, e don dey go a month plus now. Buhari go talk say e no hear wetin dey go on. Huh? E no go carry a citizen come back. Ah, na wow, my brothers and sisters. Na so I just say me I talk am reach because the thing just dey pain me. Eh? Una don still see the video, but I'll put am for my Facebook. Na only the audio wey the girl take dey talk say we want to come back. Oh, the thing just dey pain me. Just dey pain me. No be so e suppose to be. and dem dey come abroad all the time. Dem dey see the way wey other country take dey do with their citizen. If something happen to any Europe country, any Europe people, wey maybe the person go like, make I just talk say maybe the person na Italian person, or e go like Brazil, or e go Germany, something happen for there, dem go make sure say dem find out wetin really happen. Our own no be like that. Dem no even know whether if something happen to you, dem go say na you go there, na you know wetin you go find for there. Nobody go even ask you. Nobody go even ask you. Na wa o, my brothers and sisters, na so I talk am reach. The thing just dey pain me. Una don still see am, una don still hear am. I dey that country, we dey talk say e go better. I dey small that time. When I dey hear am, dem say, "Ah, Nigeria, e go better, e go better." When e go take better? When? When e go take better? Eh? When e go take better? Ah, 1960, now we get independent. We still be like this. E go better. E go better. We dey wait. Make e better. Na wa o. My brothers and sisters, una do well. I just say make I just leave this small message. I pray make e better as we dey talk am that time wey we dey small, e go better. No, my brothers and sisters, from Untouchable Mama, remain blessed, one love, keep us together. Please do not forget to subscribe, like, and share with your friends. Press the notification button. Una bye bye, una do well. Good morning, all. I'm a resident in Wuhan, and I'm here to plead with the government to please help us go home. The death rate is increasing daily. I've been indoor for the past 3 weeks. I haven't seen anyone. It's affecting us psychologically. We have less food to eat. We are begging the government to please consider us as their own children. Most of us are here as students. We left our home to come study here in China. But with this condition, we all want to go back home.